Tuhan merasi roha nasu terdodo mai turun dohalap si berdosa memuji Tuhan dipanaskan nagodangi marhite-hite Yesusi di bahitmu berdekanan pasai dosa Isudi hidup makor honaluah ihamina terciai ipe mau diatima aun dihori mata nang rodotun di Barmania turian sinurumi manungul rohana porsea binasana pinilili mamuji kodolani rohaku na imbarui. Asi ni roha nasian debata amatta dohot sian anakna Yesus Kristus namat dongani hita. Amin. Renungan harian di Bagasan Sedarion Selasa 10 April 2022 natar surat di Hesekiel 10 sada ayat 10 sia. Songonon ma didok bisi. Jadi lehonokku ma tunasida roha sisangucur. Jala suatonokku tod dinai baru tu Bagasan ate-ate nasida. Jala paholangokku ma roha batu siat daging nasida. Jala lehonokku ma tunasida roha sibuk. Ido sahatna. Roha dohot ngulu naik baru dongan sapor syau nunga hehe Jesusi haleluya dina marningot di ari haheheon ni Yesus marningot donang hita di hai baruon ngulu di horhon haheheon naik na jolo ngolu nagok dosa jala tarihot sibolis do ngolutna. Ala nuaeng da bedapotan haluaun hita sialani ima alani haheheonna. Tanggal jolma na buruk jala suluk marohad hot ngolu naik baru. Idu hatani debata na sinuarahon ni panurirang Hesekiel tu bangso Israel uju di habuangan nasida. Mulak do roha ni debata marnida bangso nai. Marhite nagabe olo bangso nai pau bahon roha nasida di ngolu nai baru. Hamuak kadongan. Ai si lehon-lehon do hai baru ni. Jalanunga rade di lehon ibana marhite Kristus Yesus.
asa tanggal honot tama na buruk, jala suluk konoton mangolu naib baru. Ay molo say lalap hita di naburuki, dang adong hamajuan disi. Magodo las ni roha alani ih. Terus tuhalak nanaing marhamajuon, rikot dona sida macakon hai baruon. Asa olo ibana marsiajar, jala jupang ma hamajuon. Ay ngolu na terpasu-pasu jala goklas ni roha do jupakta. Molo soluk roha dohot ngolu naib baru dihita. Amin. Selamat beraktivitas Tuhan tama nama masu-masu.